Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔna bi ci twany, bi ci moc like. Ki bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca duɔr upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Right now kualɛ go̱r wä bä lat inin. Yɛn gaat tin ciek yɛn ji̱ Pangak ti te kui̱ mi, ciek yɛn gaat Nyirɔl, ciek yɛn gaat Köpɛ, mi tɛɛr ram mi ci dee lo̱c jɔw, bia nɛ kɔn bia kä la lär kä Laŋken, bia kä la lär kä Köpɛ, bia kä la lär kä Walgak. Ɣöö gua̱n tɛ̈r cɛ luny jɔk. Cɛ luny jɔk mɛ te ruac thokdan ɛn tämɛ. Cɛ cop kä Nyɛyin, kä Nyɛyin kamdiɛn kɛnɛ dɔmɛ. Mi ji̱ ram mi kui̱ area. Just mi ŋäc ta̱a̱ la tekɛ gua̱a̱ŋ kiɛɛr. Kä gua̱a̱ŋ kiɛɛr jɛn. Ala ɣöö mi ti kä Nyɛyin in gua̱a̱nan. Bi tɔ̱ɔ̱r bɛ rɔ cu dee lɛpɛ määth, bi bɛ rɔ cu gɔ̱ŋ ɛ määth ciɛ wee kui̱ wee lɔw. Bɛ ta̱rɛ kɛ rɔɔdɛ nɛ bɛ yo̱o̱ pɛn kä ŋädɛ. Bɛ cu wä pɛn kä dɔmɛ. Ala wä kamdiɛn, cɛ nɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɔ go̱o̱rɛ wä bi nɛ kɔn bikɛ la lär. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ dee rɔɔdɛ luäŋ kɛ yɔ̱t gua̱a̱mɔ. Min kualɛ go̱o̱rɛ wä bä lar nin. Ɛ wä bia nɛ kɔn in thia̱k ciɛ nɛ kɔn in la lɔw tin thia̱k. Wä bia kä la lär. Kä ram lɛl ŋun kui̱ mɛ ɛn ɛ wee Nathɛri. Ko dɔ̱ŋ kɛ, ko dɔ̱ŋ gua̱a̱ mi dɔ̱ŋ bɛ thil information mi gɔaa. Go̱o̱rɛ wä bia kä ma la lär as soon as possible. Ɛ wä gua̱n tɛɛr cɛ luny jɔk. Ben ɛ wä ben kɛ kɛ. Ala dam mɛ dan ɛ, ci, ala reinforcement ɛ dan ɛ ci duɔth jɔk. Mɛ ci duɔth ni gua̱a̱mi. Ni kä Paloc kɛnɛ area ja̱a̱ni ni mi kɛɛliw. A wäni kä Rɛŋ. Amäni tëë diaal ɛ kɔn ɛ ci duɔth kä Makal. Cikɛ ben ŋin diaal ɛn tämɛ. Jälkɛ thɔrbiɛl da̱ŋ wäl bärɔw. Information ɛmɔ cä jɛ gɔaa. Kualɛ kui̱ni ɣöö kɛn thɔrbiɛl ti jälkɛ kɛ. Tekɛ tɛk cɛr da̱a̱ndi, tekɛ wulin da̱a̱ndi, tekɛ ŋun da̱a̱ndi, nɔmɔ jɛn ɛ ka̱n ŋäc. But ɛ total of thɔrbiɛli tin jälkɛ kɛ. Jälkɛ thɔrbiɛl da̱ŋ wäl bärɔw. So nɔmɔ a jɛn message nan go̱o̱rɛ wä bä la̱r yɛ. Wi̱dan a te cuŋä. Luɔr ni dhɔl. By all means. Mi ji̱ ram mi te kä Nyirɔl. Ko gua̱nan cɛ nän. Kä dhɔl cär mi ken kɛ loc jɔw. Tekɛ jɔk kiɛɛr kɛn diaal. Wala wä in case dɔ̱ŋ dee kɛ wä jiɛn kɛ mi war. Kɛ wä ca ŋa̱c ci nɛy diaal ɛ ti te bɛ kui̱ Nathɛr cikɛ ben ɛ määth. Kui̱ wek kä Nyɛyin, I mean kui̱ wek kä dɔmɛ. A dɔ̱ŋ dee te ti tha̱a̱ŋkiɛn dee wee dee loc jɔw thia̱a̱ŋ. Kɛ rɛy lɔɔkä tɛkɛ activities ni ti dɔ̱ŋ nɛy lɔɔkɛ kä ŋa̱cɛ, ti dɔ̱ŋ dee rɔɔdiɛn la̱t ni da̱rɛ wä ti. If that is the case, mi deri yuat kä Laŋken ɛn tämɛ, deri yɛ la̱r kɛ. Deri yɛ la̱r kɛ ni kɛn diaal ɛ ɣöö gua̱n tɛɛr pan ŋa̱ckɛ ni ɣöö nɛnɛ, ɛ dɔ̱ŋ bɛ bɛ lor thɔrbiɛli tëë kɔn tëë ci cio̱kiɛn jiääk. Kɛ ɣöö ca wen ɛnɛ gal i̱ tɛkɛ ciök thɔrbiɛli ti nööŋ kɛ kɛn. Ban min ci tuɔɔn tämɛ ca riet piny ɛ kɛn. Ca riet piny. Cikɛ cop kä Nyɛyin. Ruac mɛ jɛn ɛ go̱o̱rɛ wä bä la̱r yɛ in case wä mi ji̱ ram pay ben. Go̱o̱rɛ wä bi share kä group ni kɔn diaal. I know wä mi cia share yɛn ɛ ti more than 300 ɛ tɔ̱ kä line tɔ̱, then that would be enough. Ŋa̱c jɛ wä te ji̱ tɛɛr thi̱n. But jɛn wä more than half of nɛy tɔ̱ a dɔ̱ŋ kɛ yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ci la ji̱ tɛɛr. Kä dhɔ muɔ̱ɔ̱r canɛ la̱r nɛ kɔn wä ci gua̱n tɛɛr cɛ luny jɔw. Dhɔ muɔ̱ɔ̱r canɛ ŋa̱c wä ci gua̱n tɛɛr cɛ luny jɔw. Kä canɛ la̱r rɔ̱dan kɔn diaal ko̱n dhɔl cikɛ ben ɛ gɔaa. Ni cäŋ ɛ ko̱rɛ wä tuɔɔkni, ciɛ mëë cia cu ŋa̱c bä. Wä tɛɛr thut duël da̱rɛ. Ɛn gua̱n tɛɛr dɔ̱ŋ cɛ kenɛ realize nɛmɛ. Dɔ̱ŋ cɛ ŋa̱cni wä kɛ kɛn idial te ci kuäär. But kɔn Nuääri ŋäc kɔn ɛ wä kɛ thuk duël da̱ŋ rɛw. Rɛy nɛɛni diaal te kɔn ɛ ci wee te ci wä. Ŋäc kɔn ɛ wä kɛ thuk duël da̱ŋ rɛw kɛn kärɔɔdiɛn ni te tɛ̈r kɛ ko̱r. Kän tämɛ mi my source mi kɛ accurate ko̱ jɛn ɛn diɛ kulɛ go̱r nin ko̱ la jɔl a rɔɔdä kɛ yuat. Ca lar bä ɛn tämɛ, kɛn gaat Kiir ni gaat ja ni kä Maiwut. A wee cikɛ cop. Cikɛ cop. A dɔ̱ŋ cɛ bi lɛ la ko̱r gaat mɛ jiök kɛn kärɔɔdiɛn. Ɛn jɛ ɛnɔ. Nɛmɛ jɛn information ɛ go̱r bä bä la̱r yɛ thia̱k. Ɣöö ci gua̱n tɛɛr cɛ luny jɔk. Instead ɣöö derɛ bä collect ni nɛɛkɛ reinforcement ɛ ben kä Paloc, ɛ ben kä area ni diaal. Tämɛ cikɛ ben. Ni ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ wä nhiam. Derɛ tuɔɔk ɣöö dɔmɔ dee yuan mac ɛ kɛn. Kä the good thing bä tämɛ cär mi ca ŋa̱c ɛ kɛn ji̱ area kä. Mi ti kɛ threat kä gari. In case cä bi lar wä ka̱n ŋäc, ca ŋäc. Go̱rɛ wä bi yuat cäŋ gua̱a̱mi. Kä ruac yɛ dan ɛ canɛ lat mëëdan. Kɛ cäŋ ko̱rɛ ci wä. Canɛ ŋa̱c ɣöö tɛ nɛy ti ca ja̱a̱k kɛn ji̱ kumɛ. Ram ëë ca ja̱a̱k wurɛ cɔal Lam cɛ bä jɔɔy ni. Ɛ Lam Bo̱o̱th. Lam Bo̱o̱th wen jɛn kɛ lia̱a̱ kä Jubɛ ni. Cäŋ ni mëë ya kɔn bɛ kaŋ inɛ nɛ gal i̱ Lam Bo̱o̱th ka̱n ɛ lueŋ. Duŋ mi la̱rkɛ yɛ tëë ci tuɔɔk kä jɛ. Tëë kualɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛn kä Jubɛ ɛ wee cɛ survive. Cɛ lueŋ ni wee ka̱n ɛ lueŋ. Ca lueŋ ɛ puc ni. Ɛ cie mi la̱rä jɛ ɣöö duŋ mi ɣän bä rɔɔn bol. Dee cu lar bä ɣöö dee riet la lar kɛ riet kɛ ruaacni ti kɔn dee kɛ lar. Ɛn ɛ cɛ tuɔɔk kä jɛ ti diaal lɛlɛ kä rɛy köli biɛ ku thia̱ŋ ɛnɔm. Kɛ 2 day lɛlɛ kä rɛy köli biɛ ku thia̱ŋ ɛnɔm ɔ la ji̱n. Ni ɣän mëë lo̱o̱ ruac thi̱n cäŋ i̱ lo̱o̱ ruac thi̱n. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö ram mi thil luɔt. Ram mi kɔk ni wei in ku la wei gua̱n. Kä cuɛ raan luɔ̱ɔ̱ny rɛy nath kɛ ɣöö ba gaat bakɛ ben nä kɛ ɣöö bi raan ben a kulɛ ben nä confuse. Ram ɔ gua̱n tɛɛr. Ba cu ti̱n jɛ la ɣöö gua̱n tɛɛr. Tämɛ dɔ̱ŋ bɛ dɔ̱diɛn ba lɛ ni nyɔɔni kɛn. Mɛ ci ko̱r rɔɔd nyɔɔl luny jɔwä. La̱rä jɛ dhɔl kä yɛn nɛy ti kɔn la mal yua̱t. Cäŋ yɛ dhɔl ci wä te riɛk kɛ talpon kun ti kɔn la yɔ̱t kɛ yɛ. Cuɔrɛ ji̱n wä bia yua̱t yɛn diaal. Mi ji̱ ram mi te kä area mɔ. Go̱rɛ wä kuɔr community ma ti thi̱n ɔ. Ram mi te kä organizer ɔ. A la ruac ni jɛn. Ram mi te kä organizer a la ruac ni jɛn ko dhɔl ci wä te kɛ problem cäŋ i̱. Ko bi yua̱t i̱ yɛn ɛ wini i̱ kä yɛn ɛ gɔ̱a̱ŋdiɛn i̱ kä yɛn ɛ lɛl ŋunä. Anɔmɔ liɛŋkɛ kɛ. Ko talpon ni kɔn yɔ̱r kɛ yɛ kɛ talpon ni duŋ South Sudan. Okay. Liɛŋkɛ yɛ. Ɛn mɛ ci ko̱l luny jɔwä. Cu la go̱ri wä jɛn ji̱n bi information bi ɛ wä liŋ ɔ bi ɛ bi la̱r na ji̱n. No, nɔmɔ kuɛ dholi kuɛ kɛ nä. Ko̱ri nhial ɛ tämɛ bɛ te thi̱n. Mi ba direct kɛ telephone nan ci yɔt. Ku canɛ ŋa̱c ci ko̱r cɛ loc thi̱n. Ku la wä nɛmɛ. Kuɛ liŋ ɛ gua̱c yɛn gar kɔn tekä Jubɛ. Kɛ kɔŋ cuɔr a lɛ adun kɛl. Kɔn cakɔ lar wä Nuäär ɛ kɛl. Kɔn cakɔ lar wä Nuäär power cɛ luny jɔw. Kɔn cakɔ lar wä Nuäär ɛ kɛl. Kɔn cakɔ lar wä Nuäär power cɛ luny jɔw. Malakal ciɛ ro̱l nhial. Jubɛ ciɛ ro̱l nhial. Kuɛ liŋ ɛ gɔaa yɛn ji̱ Jubɛ. Ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ. Kuɛ̈rä rialikä kɛ ja̱ŋkun kɛl. Ɛ kuɛ̈rä rialikä ni gɔaa. Kä dhɔl ɛn tämɛ bakɛ juɔc nɛɛkun bakɛ juɔc cɛ dee mɛ kään. Bakɛ juɔc puc. Kä bakɔ ben kɛ Makal.